Olvozê delal, ma bi xêr. Ewro oncia Kadir Doğan de qesey keme. Ewro tema ma meyit wederdaene ya ki erkanê cinaze. Tabi îtîqatê Kirmancîye de meyit wederdaene çutur kerdene, virenu çutur duayî kerdene, usul çutur vî, na bonê cem ki nîviraşt, vajîme ki 50 serre ave falan, bonê cem, yanî cemevî ki çinê vî, meyit kot dardene we. Aye ser o qesey keme. Na mesele de tabi Kadir Doğan oncia meymana ma o. Kadir Doğan de qesey keme. Xoca, xêr ama. Xêr mîyan de pîrê mi, lewna to desta. Estağfurullah, estağfurullah. Ave naye pers kerne hoca. Na bonê cem ra ave miletê ma, yanî miletê Kirmanc, meyit ho çitur dardene we? Verde jü ke şîyêne heqîya xo, nîya jêde derg nêkon, kilm kilm sono. Eke xona hayrê xo yo, yanî aqilê xo sare der o, ferasetê xo hurênd der o, weşîye kerde, vatêne şêrê mi rê jü mile biyarê. Yanî nêweso ke ha qeza meza bîya ya kî hênî gino axwe ro xenekîyo ya kî o, îşte o baxse ama vajîme ke îşte kokimanê ma jêdêrî nîya di roj hîrê roj nêwes kotêne, roza hîrêyine, roza çarine xo rê eve îtîqatê xo ser teslîm bîyêne şîyêne. Mi nîya zaf dîyo. Eke vatêne mi rê jü mile biyarê, mile amêne, ser mile ser Yasîne wendêne. Weşîyê xo ke bî, weşîyê xo kerdêne. Kotî wedarê, ci rê çand kefenu bibirnê. Eke teslîm bî, kes ser o hayleme nêkerdêne, nêzirtêne, nêberbêne. Honde ke qerqelî ver der o, rûy ver der o. Eke rûyê xo da teslîmê Heqê cemevî, ora dime mile amêne ser o kefen birnêne, awe verê çêyî de lê ardêne, textey mextey nêne ro, teneşir nêne ro, verê çêverî de. Ti nika usul qesey kerdene hoca? Heya, yanî çê de, çê de dardêne. O verê çêverî de. Her çi ana xizmet, verê çêverî kotî xo de uza de. Ave aye vazî, yanî cayê kotî yo, kamcî cayê de dardêne we? Çê xo de, çê xo de. Çê xo de. Pêro na xizmet pêro çê xo de yenê dîyane. Nika mêrik nêweso çê xo de cile der o, rûy ver der o, teslîm bî. Meyit çê der o. Cîranê xo pêro amêne çê, awe nêne ser, pîyê xo rê vajî, mile amêne ser o, der cîran bîyêne top, milet şîyêne mezele kintêne, verê çêverî de cawo de rind de perda merda ontêne, teneşir nêne ro, meyit berdêne o verê çêverî de şutêne, gorn kerdêne, kefen kerdêne, helalîye verê çêverî de guretêne, her xizmeta meyit verê çê mêrik de, yanî verê çêverî de dîyêne, nayek berdêne mezel de, verê mezel de musalla bî, ya musalla, kemera musalla ser o nêne ro, cao ke musalla çinê bî ki nîya tim mumo cao de berz, wele mele eştêne pêser nîya kerdêne berz, jü tum ser o nêne ro, çar tekbîra namazê meyit ardêne, dua meyit ardêne hurêndî, berdêne teslîmê hardê dewrêş kerdêne, miley ser o Qurane wendêne, roza hîrêne şîyêne mezelo. Yanî na xizmet nîya pêro verê çê de, çê meyit amêne dîyane. Roza hîrêyine de yemek kî dêne? Heya, roza hîrêyine şîyêne mezeli ser, îşte jü male kerdêne kebab, ya kerdêne qepeme, pîyê xo rê vajî, hewla mewla potêne, unca miley amêne, mezele de Qurane wendêne, silê nêne pira, cîran mîranê xo amêne, yanî cemevî memevî kî şart nêbî nika, vajîme jüyo ke xerîbîye de merdo, gurete ardêne, hunca ardêne çê dey. Eke xerîbîye de şuto vajîme gorn kefen kerdo, hunca ardêne çê, ardêne tayîne verde na usilîk bî. Sewe çê de meyman kerdêne meyman. Yanî ama hênî destinde meyit nêberdêne, nêdardêne we. Ama na rozu, roze manenê hen danê we ya. Nika ma benê kenê ewk baba, o cawo cemed kenê benê o ortê cemedî, ma verende hên nêbî. Verende çê de. Çê de meyit kerdêne meyman, îşte tasê sole kardî ardêne verî ser o, nayk ser o nêne ro, pê sarî de çiley nêne pira, hata sodir cîran dorme de bîyêne top, Jûyo ke zano ser şuarî vatêne, bervêne, efendim, Çi şuarî vatêne abi? Ya nika vajîme ke mordemo de namdar o, venga jû şaîr dêne, şaîr amêne ser şuarî vatêne. Vajîme ke, îşte, çêneka azeva merda, miradê xo nêdîyo, ya kî lehekê de xortek o, miradê xo nêdîyo merdo, veyvika newîya, ya kî zamao newe o, yanî na derd pêro ame dîyane. Îyê ke şuare vanê, î naskerdoxê cîranê, mordemê kam bîyê? Yanî cîranî ra bî, mesela nika vajîme ke lazê apê pîyê mi, apo Uşên ma vatêne, Uşênê Hesenî, ortê Nur, Gul Nur de bo. Î cîrana de xo bîye, vengê daye kî wes bî, aye şuarî vatêne. Weşîye kerde, va ke ez ke merdane, ti bê mi ser şuarî vaze. Ez bi xo kî lewe de bîyane. Siro ke teslîm bî, yanî, royê xo da, ez kî ser o bîyane. Koto rozê îmamû de roze gureyt bi, roza çarine, roza poncine, nêweş kuyno, toxtor moxtor anê, toxtor vano ke serum gerek taxmiş ez kî, vano no bê awe mendo, têsan mendo. Roze de awe nêsimta ya. Toxtor ra vato ke nêvato, ez bizan ke miron kî, serum qebul nêkon vato, merdane kî raa Îmam Uşên de bo vato. Neyse da, toxtor vato, amca, nîya meke, nika ez ke na serum medî to, qanun yeno yaxê mi ceno vano, to çira na görev o nêkerd to, xizmeta xo nîyarde hurêndî, to bila sebeta no mordem kişto. Neyse, tenê toxtor îkna keno, efendim, anê, serum merum danê ci. Rozê îmamû de, ez vajî herhalde di roj, hîrê roj vêrd, tornê xo rusneno, vano so venga torna apê mi de bêro. Ez torna apî yane. Şewe de kotane zere, mi va ma be xêr, va ke xêr be selamet torna apî. Bê kaleka mi de ronşên, ya jê mi jê to qesey keno, ha. Î Kureş ra ayan o. Şane kale sandalya mi çimi ra kî şefîl bî, hawt heşt ser çimi ra şefîl bî. Şane kaleke de niştane ro, nîya mi dest guret, mi va apo çitur a? Va ke rindane, rindane, ewro tenê solixê mi nîno. Mi ser o jû Yasîne biwane, tenê sebrê mi hîra bo. Bavayê xo rê vaj, Yasîne wende, ser o dest di îmam zikir kerd, Muhammed Mehdî ke va, ana destê xo berd binê kerika xo, ax va, teslîm bî. Ma nîya dîyo, nêhesno. Peki, tamam, ti, tamam, tamam ke ti, qeso tamam ke. Teslîm bî, ard ma sewek çê de kerd meyman, a, î weşîya xo kerd, va cenike ke ame ser o şuarî vatî, ser o bervê, ma pêrek tey bervayme, roza bîne kî ma ser de ra, efendim, mesela her xizmeta arde hurêndî, î bi xo ra weşîye kerd. Va ke ez ke merdane ti mi weda. A weşîya dey ke ame hurêndî, mi bi xo dard we, her xizmete kerde. Heq ma xatirê îtîqatê yê verênû zana, yê verênû de îtîqat bî. Ya, ya. Yê verênû de îtîqat bî. Weşîye ser o çîyê vana, yanî weşîye de milet, leto jêde se vatene? Ya weşîye de nika se vat, se vatene, pîrê mi vatene ke, vajîme, mi rê çar kefenû bibirne, mi rê ponc kefenû bibirne, ya mi tabute kerê, ya mi berê filan ca de wedarê, mi berê lê pîyê mi, mi berê lê kalikê mi de wedarê, ya mi berê, efendim, mesela, îşte xo ra ravêr domanê xo ke merd vatene, mi berê lê çêneka mi de wedarê, lacê xo ke merd, mi berê lê lacê mi de wedarê. Nîya, weşîye xo nîya. No mordem, filanca mordem şuare vazo falan. Tabî, tabî, na filan mordem îşte eke zano, yanî sayîr mayîr ke esto, ya jûya ke esketeg mesela, a esketeg bîye, ame ser o şuare vate. Cîrana xo bîye, amêne şîyêne, yanî weşîndek jûbîne nişte ro mobet kerdêne, qesey kerdêne. Daye rê vat bi bêro ma ser o. Ma kî yanî weşîya dî arde hurêndî, a kî ame ser o şuarî vat, ser o berbê. Ora dime kî sewek ma kerd meyman, çê de, roza bîne kî ma xo rê berd teslîm hardê dewrêş kerd. Peki ti va ke naza haza berdena ma çinê bîye, xo rê ma xo çê xo, her xizmeta xo çê de dardêne, ardêne hurêndî. Ya, ya. Ti va ke rozê hirêyine de yemek dene. Ya, xêr dêne, şîyêne mezelo. Ya, peki rozê 40 de, rozê 51 de çîyo enen kene? Nika, roza 52 vanê, o ma de Kirmancîya ma de çin o. Ama koto nika abi? Nika o tayê na tesîrê sunîyen de mendî, zana? Tesîrê sunîyen de mendî, î yanî, î a roza 52 anê hurêndî. Yanî Kirmancîya ma de Ehlî Beyt de Raa Ehlî Beyt de roza 52ine çîna ma de, roza hîrêyine sonê mezelu, roza 40 xêr danê, sonê mezele, serra xo ke bîyê tamam, unca xêr danê, sonê mezele, mezele virazenê, zengen danê mezele ro asma gulane de. Zengen dana mezele ro, ora dime kî hal waxtê to ke çîno nêşîna mezele virazê, to dest de çîno, destê to teng o, ama zengen dana mezele ro, hewla pozena, venga mili dana, yeno Qurane waneno, ora dime key ke destê to bî hîra, ora dime ti xona mezele virazena. Yanî ama gereke ju zimistan sero ravêro, mezele piro gino ke, eke mezele viraşte, ora dime mezele zewna megino piro. Yanî wela mela xo rind hurên bijêro. Serre ke bîye tam, ora dime kî her serre wisarî 9 Martî de şîyêne mezelo. Payîjî, asma payîja verêne, 10 sarê payîja verêne bi hatan 10 sarê payîja peyêne, wertê hîrê asmî de her kes gorê quweta xo, gorê gucê xo, jûyo ke malê xo bî mal sare birnêne, jûyo malê xo çinê bî xo rê zervêt potêne, venga cîran dêne, venga mili dêne, amêne xêrê merdu dêne, Qurane wendêne. Kirmancîya ma de nîya bî, yanî şêne çileynêne pira, her sanê yenî xêrê merdu dêne. Yanî her sanê yenî xêrê merdu dêne. Jû guyo ke xona mesela nîya vajîme ke îşte merdo hatan 40, hatan 40 roze jû tepsîye, jû tasike, koçike, bardağ, dêmlig, nîya taxim guretêne, her roz î qawi ra, her roz î qawi ra xêr berdêne çê jû feqîrî. Roza peyêne kî, roza peyêne kî, roza 40î kî, hunca xêr berdêne î qavî, xêrê î merdî, yanî çêo feqîr ke kam bî berdêne çê dî, î qavî daha peyser nêguretêne, uza dêne dî. Dêne î çêyî. Kirmancîya ma de, yanî xizmeta meyîtî zaf giran a. Ez aya vajî. Şutene ra bije, hatan mezele wedardane, Kirmancu qedr û qîmeto ke do meyîtanê xo, wesu nêdo, ez aya to ra vajî. Yanî Kirmanc, yanî ya, nika emrê Heqî yo, emrê Heqî reseno, o qulo ke na hardê Heqî sera birino ra sono, ti na çimanê dîna ra reyna î nêvînena. Ti na çimanê xo ra ti reyna î nêvînena. Beno ke ti ci ra şikîya, beno ke ti ci ra zerrê to mendo, beno ke qelbê to şikîyo, beno ke bêzarîye bîya, zerrê çê de bêzarîye bîya. Hama însan ke şî huzurê huzuru, şî huzurê Heqî, şî huzurê Ulu Dîvanî, senê, yanî qesa xiravine bena bibo kî, gereke heqa xo helal kerê. Yanî îyê ke weş ê honde hurmet nêkenê, merdene ra tepîya honde hizmete kenê. Ye baba, ma nika, na Kirmancîya ma de tenê îşê tuhafîk esto, to ra aye kî vajî, însan bextewar. Nika yanî mi rê tamasa ame tenê na qesê to. Nê baba, çira heyno, nika heqet heyno. Yanî mi mordemê henên dîyê ke, ya maa xo kokima uza verê dîyoşte ra, koçikê gêrm maa xo nêdano. Ya. Ha, koçikê gêrm maa mi, mi ve na çimanê xo dîyo, yanî mi nêhesno, dîyo. Maa xo kokime bî, hêşirê bî, cîran bî, ma dî bî yanî. Ana tasikê gêrmî maa xo nêdêne, a kokime binê bon de vêsanê bî, têsanê bî. Kokime merde, ar hîrê sar malî sare birna, xêrê kokime da. Nêro bira, to ke na kokime wesê bê, to xêrê to nun nayedêne, naye biwerdêne. Na merda şîya, çi xêrê xo naye reseno naye? Nika însan ke wes bî xatirê jûbîn bizano. Vêsan ke esto mird ke, domano sey ke esto kincî pira de, yanî cênika veya ke esta, wayîrê domanan a, însanîn ci rê bike, cîranîye bike, mordemîye bike, camordîye bike ke motaya keşî meke. Maa to ya motaya keşî meke, pîyê to yo motaya keşî meke, waa to ya motaya keşî meke. Yanî hasa huzurê sima ra jû dele ke kena çêverê xo, gereke ti a dela çêverê xo motaya keşî mekerê. Ya ma de weşîye her, abî, ma de weşîye her çî ra avê yena yanî. Ma ama ma, yanî ma weşîye de xunde qedr û qîmetê jûbîn nêzanîme, ayk vajîme ha. Yanî hata mesele este, naye rê 500 serr avê Kirmancê ma şîyêne hetê Şah Îsmaîlî, şindorê Îran de Tirkû rast amey qafilê ma. Pers kerda, vatê ya sima sonê kot? Kirmancê ma vato ma some Şah Îsmaîl, dergah Erdabil. Î kî vato ke ya sima ça nîsonê Mekke Medîne, sima qiblê ho sas kerdo. Î Tirkan vanê uza. Kirmancê ma ke vato ke ya ma dirîye rê some, îyê ke merde înû rê nîsome. Yanî zof, zof mesele de giran o yanî, to rê vaj. Demek ki weşîye her çî ra avê yeno yê ma de. Ê ma weşîye her çî ra ravêr yeno ama ma xonde qîmetê wesanê xo nêzanîme bao. Ma xonde qedr û qîmetê wesanê xo nêzanîme. Anîya pîser pînîska jûbînî weynîme, cîranî me têle weynîme, sevetanê jû kerge ra, sevetanê jû dîk ra, sevetanê jû has hawzurê to ra, sevetanê jû kutik ra ser pînîska jûbînî weynîme. Ena ra gurzeynîme ra efendime söyleyeyim, sata bîne kî, eke merdîme kî, endî daha to ra se vajî, has hawzurê sima ra pîrka mi vatêne, qena merdu bena zernêne. Ma nika hênî ro, Tirkî de kî vanê yanî, badem gözlü olur ölü. Yanî hênî ro, nika ez von tamam, yanî na xizmetu biyarîme hurêndî, nêvanîme ke ma na xizmetanê xo wedarîme. Ez milên kon çanda û çand serrî yo. Kalik bavikê mi na xizmeta kenê. Ama nika her çî ra ravêr gereke weşêne ma qedr û qîmetê jû. Nika o mesele o ke to vana, wey îtîqat ser o. Ama onca yanî Şah Îsmaîl o waxt, o waxt ama. Vanê pîrê ma wes a, ma sonîme huzurê pîrê xo. Yanî o wes ra, o waxt ra mirad o pîrê xo yo uza ro. Sono huzurê pîrê xo. Yanî to, yî vanê ti sona Mekke Medîne de ti sona verê mezele, ez verê mezele nêsona, ez son verê pîrê xo, pîrê mi wes o vano. Ya, ya, ya. Yanî ama a mesele de kî weşîya avê yeno, coka ma mesele qesey kerd. Eyvallah, ma, yanî Tirkî de, Tirkî vajîme, yanî ma sonê dirîye nîsome merdo. Yani biz ölülere değil, dirilere gidiyoruz. Na qese zof xorî ya yanî. Ma heya qesa rind a, ama dîrîyo ke lê to de yî qedr û qîmetê dey bizanê verda. Tabi, tabi, tabi. Yanî nika ma vanîme ke jû mordem talibê raa Elî Mehemedî verde nefsê xo xo rê yar kero. Yanî ebe xo xo de yar bo. Nara kî çê xo, cenika xo, layekê xo, çêneka xo, birayê xo, maa xo, pîyê xo, çê xo xo de yar kero. Çê xo ke xo de yar kerd, cîranê xo xo de yar kero. Cîranê xo ke yar kerd, dewa xo xo de yar kero. O zaman, o waxt haştîye bena, rindîye bena, na wertê miletî de dismenîye çin, xiravîye darîna we, dismenîye darîna we. Sevetanê îtîqat ser o. Nika ez nîya îtîqatê mi nîya ro, yî to hênî ro, yî bînî hênî ro. Meşte ma ke şîme huzurê Heqî, ma ke şîme huzurê Welî Dîvan de ne persê to rê ez mesulîyetê mi esto, ne persê mi rê mesulîyetê to esto. Her mîye be ninga xo vatêne, bize be ninga xo. Ya. Nika ma ke no îdraq kerd, ma ke na mesele îdraq kerd, wesênîya ma kî rind yena, merdena ma kî rind yena. Nika to ke wesênîya xo de Heq xo de kerdo yar, merdena to de kî Heq to de yar o. To ke wesênîya xo de Heq xo de yar nêkerdo, der cîranê xo xo de yar nêkerdo, pîr rayverê xo xo de yar nêkerdo, qom qebîlê xo xo de yar nêkerdo, nefsê xo to ke xo de yar nêkerdo, meşte ke merda kî, ma kam to ra se vazo? Ya, ya. Yanî cenetê to kî, cenemê to kî na dîna de to dest der o. Yanî belkî cennet ceneme kî çin a hoca. Esto, esto, pêro nazar o. Pêro nazar o. Yanî, naye mi rê zof pers kerdene abi. Îtîqatê ma de cennet, ceneme, çîyo nîyanen esta çin a? Her roz pers kerde. Esto, esto, pêro hard Heq ser o, pêro ana dîna der o. Nê, nê, ama ti zona çayê pers kene, çi pers kene, aye vaze. Nê baba, nika cennet cenneme, yanî ti uza ra, to ke cennet cenneme va, yanî ti ya î ser o çi fikir kena, o mesele muhîm o. Yanî jê Tirkû hen, ma de sone cennet, hurî dane, gilman dane, nizon çik dane, nurî dane, çîyê ênen este, aye pers kene yanî. Yo, qa cennetî kî, cenneme kî, hurîya xo kî, gilmanê xo kî pêro ana hardê Heq ser o wa. Pêro ana hardê Heq ser o. Yanî cawo bîn de jû dîna de bîne esta tede adir esto, cawo bîn de jû dîna de bîne esta tede cenet esto, wa uza çîyo henên çin o. Pêro ana hardê Heq ser o. Hardê Heq ser o, to ke ana zera şêr kerd, ana çimu ra nê. Na çim to a nêvênenê, nê, ana roz vênenê, tîjî vênenê, ama pê perda nê, verê perda vênenê, pê perda nêvênenê. Ti pê perda ebe na çimê zerrê xo vênena. Îşte ebe na çimê zerrê xo vênena. Na çimê zerrê to ke akerde bî, ti na cenetîk na hardê Heq ser o vênena, cenemîk hardê Heq ser o vênena. Heqî kî vênena, Mehemedî kî vênena, Welî kî vênena, Dest Îmamî kî vênena, Xizirî kî vênena, Duzginî kî vênena, pêrune kî vênena, nê eşkera vênena. Ama naza ke kor bî, îsterse ti hazar rey so mekanê Duzgin, ti Duzgin nêvênena. So, huska husk sona kemer vênena, kuç vênena, cêrena ra yena. Kemer kuç ra do toa nêvênena. Ama nazaya to ke akerde bi, ti sona î bimbarek uza eşkera vênena. Î kî vênena, qilawuzê dey kî vênena, hêlîyanê bajî kî vênena, xortê sipelayî kî vênena, asparê kîmetî kî vênena. Ama çutir vênena? Ebe naza vênena, naza gerek akerde. Ema naza ke kor bî, sona uza fetelîna, kemerê bimbarek ra fetelîna, çi vênena? Kemeru vênena, ko vênena, vas vênena, dare vênena, bize vênena, cêrena ra yena, marum hên sona, hên kor sona, kor yena, ha. Heq bêro cemedî, ana çimê nazay kor nêkero. Na çimê nazay ke, Allah Allah. Na çimê nazay ke bî kor, însanî kî heywan ra ferqê xo çin o, ha. Belkî ma de cennet cehenneme çin a ya abi. Zoka ra miletê ma zof îtîqatu de zovna milet nêkiste hata roze. Se vana? Babo, çand nêkişto de, xunde her bîyê, kişto kî, nika hem ame kiştene, hem kî kişto. Nika her bîyê orte şîyê her bi, efendime söyleyeyim, vajîme ke nika xunde tarîh de, yanî vajîme Baba Îshaqî, Pîr Sultanî, vajîme Şah Îsmaîlî, Şah Xatayî, vajîme, Ama abi na nî sevete cennet mordem nîkiste ya, nîkote harf. Sevete cennet nî yanî, sevete menfaate millet o kote harf. Nika ya, nika jü însan serva cennet ke, yanî mordem kîseno, o însan nîyo. Nika însan kîştene cennet nêsono. O bîyo tabîyê seytanî. Ama Müslüman lete jêde hen ken abi. Ya î Müslüman nîya, haşa, haşa. Ya na Maraş, Çorum, Sivas, sinay rê vejîye yanî. Î hometa Muavîyayî. Î hometa Muavîyayî. Haşa ke î Müslüman, Müslüman nîyî. Hometa Muavîyayî. Zîhnîyetê Emevî gureto xo dest. Efendim, kot ke masum mazlum esto, namusê dînî xo rê helal dîyo, rizqê dînî xo rê helal dîyo. Wişte ra, yanî yîno we seveta wişte ra azê Mehemedî hata masumo sasa asme kişto. Ez vajîme ke ew hatê bîn de yî Xirîstîyan bî, ya Yahudî bî, ya nîbî. Mana pekî nîno azê Mehemedî guret Kerbela de sarey kerd, sarey Îmam Husên kerd Tirkemanu ser, guret ard suka Şamî, meyîtê Îmam Husênî guret efendim binê ninganê astoru de payêmal kerd, eşkê têgê pêro nayro devu ser, efendim, yanî zulmo henan ki ard, yê masum mazlum ser ki Heq der keme ser de nîyaro. Nika, yanî na senê Müslüman nîyê, yanî Müslüman ê? No senê Müslümanan urzeno ra azê yê dînê yî peyxamber, hata domano sesa asme sare keno. Na Müslümanî na. Bena na Müslümanî, Müslümanî nîya haşa. Müslümanî îson nîyê ya. Ha, na Müslümanî ga, ez Müslüman nîyan, Müslümanî nîyan, mi rê lazim nîya. Ez Müslüman nîyan ekîno. Nî îson nîyê, îson. Yanî Müslümanî na nîya, haşa, haşa. Ama ya, yanî î jêdin hoca, yê ma senî ke ti zona yanî. Yanî hem hetê fikir ra hem ki yanî î zof dulger de estê, yê ma çond dulger de estê yanî. Pîro, nika heqîye ser de, yanî raya heqîye de her waxt, her waxt mordem senik o. Yanî zulum dîna de giran o, zulum jêde o, zulum her waxt hênî ro. Yanî ewelê dîna ve axirê dîna hênî ro. Evelê dîna ve axirê dîna henî ro. Na dîna xo ra ebe zulm nîya ro, ebe zulmî kî onca sona. Ez aye vajî to ra. Ti vana yanî ê ke Maraş de, Şêvacî de, nizon kamcî caw de milet kist seveta cennet, ê misliman nîyê. Ama Irak de, Sûrîye de, her ca de milet kistene seveta cennet. Nika babo, nika name. Na IŞİD, El Kaîde, a Boko Haram, nizon çik, nî kutik kot ra vejîyê yanî? Nika nî hometa mavîyayî, ez aye to ra vûn. Nî hometa Mehemed nîyê, hasa. Nî hometa Mehemed nîyê. Mehemed weşîya xo de qe jû dewlete ser nêşîyo. Jûyo ke zano, eke xirto biyaro meydan, vazo ke aha Mehemed şîyo filan, filan dewlete îşxal kerda, na, efendim, filan dewlete îşxal kerda, milet kişto, gureto ardo. Nî, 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 nî. Wextê Omer de nimito. Yanî nî pêro, nî pêro, nînû xo ra, yanî duzena ke Mehemed arda, duzena ke Mehemed nîyê ro, nînû gurete, a duzene eve azê Mehemed qirkerdan ra kerde têser têbin ra. Ya, ya. Yanî guret o çarna saltanat. Guret çarna saltanat. Ma çitur nînû ra vajîme ke yanî na muslumanîye nîyana. Hasa, eke muslumanîye nîya, ez vûn, ez musluman nîyane. Mi rê lazim nîya muslumanîye nîyane. Bê dînî, bê îman, ma rê unca lazim nîya. Ama xo rê î kî hem vanê, sima misliman nîyê vanê. Nê, a qesa vanîme, ez î von, ez î von, ez eşkera von. Ez von ez xo ra muslumanê jê sima nîyane. Muslumanên ke yê sima vona, muslumanên sima rê, ez musluman nîyan, mi rê lazim nîyo. Haşa. Ya, yanî î ma rê vanê sima ne yenê camî, ne namaz kenê, ne îbadetê sima jê ma, sima çitur misliman ê? Hazar serrî yo ke hem vanê yanî. Ma jê rê vazê, nika ma ve vatena dînû, ma ve vatena dînû raya xo ra nêvejînme. Ma ve vatena dînû vazê, nika dismen o, dismen her qesey şêno vano. Ma nika dismen vano axwe mewe, ma axwe meşmîme. Dismen vano ke nun mewe, ma gereke nun mewerîme bawo. Dismen vano mezewije, wayîrê azî mebe, ma gereke mezewicîme, wayîrê azî mebîme. Dismen vano megurîye, mewane, cahil bimane. Elbet, elbet. Naye wazenê. Ma gerek ma mewenîme, yanî wayîrê çêyî mebîme, wayîrê domanî mebîme, wayîrê neslê xo nêbîme, wayîrê zonê xo nêbîme, wayîrê azê xo nêbîme. Ma dismen her qesey vano, dismen o da. Ya, peki, îtîqatê Kirmancîye ra îtîqatê Tirko, yanî îtîqatê Sunnî yê bîn, ferq çik o? Kilmek se vana? Yanî ma çutir meyît wedardeme, î çutir kene? Nika yê ma, vajîme ke meyît şutene vajî. Ferq esto. Ferq çik o? Ma de meyît mîye ra cor, mîye ra cêr, alemê ulvî, alemê suflî vanîme, lapiko ke kenîme pê sarê meyît şunîme, î lapik ninge ra nêkenîme. Lapiko ke kenîme ninge ra, î lapik nêanîme pê sarê meyît nêşunîme, pê fekê meyît nêşunîme. Nika însan mîye ra cor mekanê Heqî yo. Mîye ra cor, yanî na nak ra cor vanîme, na nak ra cor. Ya, ya. Însan mekanê Heqî yo, Heq naza de tecellî keno. Mîye ra cêr kî mekanê seytanî yo. Ti ke tabîyê mîye ra cor ya, ti tabîyê Heq ya. Ti ke tabîyê mîye ra cêr ya, tabîyê nefsê xiravin ya, tabîyê seytanî ya. Yanî çira vanîme ke destê xo rê, zonê xo rê, mîyanê xo rê wayîr be. Ya, ya. Nî erkan pêro zonê ma kerdene, eynî mi hoca? Nika tabî, tabî, yanî pêro meyît, yanî na xizmetî amene şutene, duyayî kerdene, yanî îyê ke, yanî heqet, na meselê sora îlim tahsîl kerdo, tedrîsatê xo dîyo, desturlî yê, jû verê zanîyanê jû xocî de şîyo, îlim tahsîl kerdo, êno heqet meyît zaf rindek dardêne we, yanî alemîk heyran mendêne. Ez şane Mazra Lolu de jû meyît dard we, Xoce Tirkû kî amay bi. Xoce Tirkû kî amay bi, meyît şut. Bu çinay rê ame? Cîranê ame, nas kenê ame, mêrik tenê, mêrik tenê namdar o. Yanî, seveta, Seveta xizmete nê, nas kerde, coka ame. Nas kenê, xizmete ra şîyane. Ya. Ez kî ta Almanya ra şîbî îzne, ha. Ya. Şîbî îzne, heşî pê, vato Qedir Xoca amo îzne, yî mêrkî weşîye kerda, vato ez ke merdane ke raşt ama yî biyarê. Ez berdane hîn. Îşte nesîb bîyo demek ki. Mêrik zerro zan ra waşto ke nesîb bîyo. Ya. Baba xo rê vaj, îşte ma şimdi na meyit şûnme, jû ke ama mi rê aw keno ci. Î xoce Tirkû, hîrê çar tenî xoce Tirkû nî eyn paw ra vine de şêr kenê, miletî qerebelo, to ra vaj, 1000 mordem ra jêde mordem amayî be yanî. Kot o ca, kamcî suke de? Erzingan de, Têrzan de, Mazgirtoğlu de. Ya. Pîrê xo rê vajî, ma meyit ke ma şut, gorn kerd, kefen kerd, î xoce Tirkû amay va ke, xoca va ke, to na dersa xo kotî ra gurete? To na meyit şutene nîya, va ke ma xo na vênînme nîya meyit şutene. Va ke ma de çîyo, yanî çin o, va ke ma lapik cênme, zor de kunme ci, cêr vejînme, cêr de kunme ci, zor vejînme. Tamam. Mi va ke, mi va usulê ma de hên nîyo, mi va însan mîye ra zor, mîye ra cêr, mekanê Heq, mekanê seytanî yo. Yanî rehmanî kî însan, însan der o, seytanî kî însan der o. Ya. Gereke ti nefsê xo rê ke bîya wayîr, ti rehman a, ti ke bîya tabîyê seytanî, ti seytan a. Coyk na vatene, ma vatime, ma na mordem weşîya xo de ke, efendim, ma nêzanîme, xo rê arê dewê Heqê dey der o. No ke xo rê, yanî bîyo tabîyê rehmanîye ser, rehmanîye ser vinoto bîyo tabîyê rehmanî, ma nêşkînme ke lapik bijêrime hem ninga dey buşime hem bêrime fekê dey ra kerime. Yê ebe o fek qesa Heqî vata, qesa rinde vata, qesa dostîye vata, qesa haştîye vata. Ti nêşkena ke lapik bijêrê ninga dey ra kerê, nara ke berê fekê dey ra kerê. Çunke uza ra qesa Heqîye vejîya, kelama Heqî ama vatene. Nika mêrik uşto ra nişto ro rindîye ser o vineto. Yanî na verê homete de rûyê xo şa nêkerdo, îsa xirabine nêkerda. Ma çitur bêrime ke lapikê ninga dey, nara ke bêrime rûyê dey ra kerîme? O zaman no dey rê heqaret o. Kirmancîya ma de nîyaro. Mi va, mi de terek, çirê, mesele qesey kerd, va ke, î xoce va ke Heq zano ke, va ke hatan nika ma xona nîdîyo ke nîya meyit, nîya şutene ma nîya nîdîya. Ana ilk, na sifte va ke ma ana sima de nîya vênenîme. Va ke ma rê qesey kerdene, baxsê temase qesey kerdene. Ma nêzanê. Ya wexto ke ma mesela ber dard wekî, va ke to. Bawo, vengê to nîno, vengê to birîya. Nî ala. Ha, van ke ey seva ke nîya va. Pîro qe vengê to nîno, gonde ninganê to ra kerî. Qe vengê to birîya, vengê to nîno. Dûr vinde kompûter ra. Mesela. Kompûter mi ra metro û nêm dûrî yo ha. Nika esnena? Ha, nika vengê to ama. Kompûter mi ra xeylê dûrî yo, ez dûrî ya. Nika esnena? Nê, vengê to nîno bawo. Tamam. Problem değil hocam. Van ke ti hem va ke, îşte va ke to rê. Pîro qe vengê to nîno, gonde ninganê to ra kerî. Yanî qe qesê to, ez nêheşîn pê ke to ra se vajî. Alo? Ez vajî yayın birîya. Vengê to nîno pîro. Nî to vînon abi. Ez to vînon. Nê, nê, ez to vînon, vengê to birno. Vengê to sono, jü kî ekranê to vindeno ha. Ekranê to cemedîyo. Qesey bike. Mi nîne. Nika vînena? Nê, nê, ekranê to cemedîyo ha. Vengê to yeno tenê senik ama ekran cemedîyo. Ma nêzon de, nika naye ke ma şêr kenê dî vengê ma hesnenê, nêhesnenê? Naye ke ma şêr kenê rê hela nuste kerê, vengê ma hesnenê, nêhesnenê? Vengê to yeno bao, vengê mi yeno? Ez. Ew vengê to nîno, vengê to nîno, to ra kî. Hoca. Nika vengê to yeno. Heh. Tamam, vengê to yeno. De ti persa xo vaze ke ez to ra vaj. Van ke ti hem va ke îse va. Ez na meselî ser. Tu mi esnena? Vengê to nîno, pîrê mi, vengê to nîno. Ekranê to cemedîyo, vengê to nîno. Ez na tenê ana mesela ser vindir, hunca ez tenê vaj, belkî hata o dem, hata o waxt na ke ma beno rind. Nika na ke şêr kenê nêzono, ma hesnenê, nêhesnenê, aye kî nêzono. Ti qesey bike, millet vano. Îşte, yanî ma ke berd meyit. Ya ti qesey bike. Ya, ya, ez o qesey. Îşte ma ke meyit şutêne, nara kî îşte gorn kefen kerdêne, î xocî kî îşte ame uza ma ser o vinetî, şêr kerd, qayt kerd. Yanî adet û usulê Kirmancîye ser nî çutir danê we, nî se kenê, helalîye çutir cênê, verê çêver de se vanê, yanî kamcî dua wanenê, gorn çutir kefen, gorn kefen kenê, meyîto çutir, kefeno çutir birnenê, nî pêrune nîya, yanî ma dima, ez ke mi ke kamcî xizmete kerdêne, înî nîya pêro mi ser o înî şêr kerdêne. Îşte, peynîye de amay va ke, yanî usulo ke sima anê hurêndî Kirmancîye de, sima na îtîqatê xo ser, sima anê hurêndî, va ke ma de zafêr çin o. Î ma, ma xo rê, îşte, aynî nîya duz davan, va ke xo rê meyît şînme, hîrê kefeno daynme pa, benme jû kî verê çêver de îşte, na meyît ra rajî, rajî nîye pers keme, benme daynme we, î ma va ke uza qedîno. Yanî sima va ke heqet na xizmeta meyîtî ser o zaf vindenê, zafê kî barî, xorî cênê xo dest. Nika, heqetê kî hên bî, yanî, her xizmete ardêne hurêndî, heme kî, yanî xozanê ma, milanê ma zaf rindek ardêne hurêndî. Mi zafê cawo de şîyane mi darde we, ortê Tirku de mi meyît darde we. Xocê Tirku kî amê pêrune kî dîyo, Erzingan de, Pilemurîye de, Têrzan de, Çayirlîye de, dewanê Kemax de, nîya, na zafê, zafê cawo de şîyane, yanî Tirku, zaf cawo de Tirku amo şêr kerdo, ala nî çutir danê we meyîtî, xozanê xo. Nika îta Almanya de, na suka Donauwörth vanê, hat wate de zukek, ju xortek merî bi. Kirmancanê Çorum ra bî. Mi şîyane, îdînî kî xocê Dîyanetî amay bi di tenî. Î kî nas kenê, uza cîranê jûbîn hênî ame, ama hunca xizmete ez an hurêndî. Ma şîme komela de uza dernegê dînû esta, dernegê Alevî uza. Mi va ke ez ewro îta sima rê her xizmete tirkî an hurêndî. Yanî çi xizmeta ke na meyît ser o 40, roza 40, 40 dayîn ma ha. Mi va ez her xizmete ewro tirkî an hurêndî. Yanî kamo ke ma gos dano pêro fam bikero ke qesê ma, ma se vaynîme. Yanî neyse, mi pêro tirkî, Quranek tirkî wende, helalîyek tirkî gurete, efendim, yanî dua ke, reca û minete ke bîye pêro tirkî mi ard hurêndî. Tayê ame cîrana mi ra va ke, "Xoce, to ça Qurane nêwende?" Nika xoceyê ke tirkî amê gos danê, î nêvanê, ha, kirmancê ma uca yenê mi ra pers kenê. Vanê, "Xoce, va ke to ça Qurane nêwende?" Ma mi va, bira, goşê sima muso arabî rê, sima îla vanê arabî bo. Mi va, reyna ke aman sima rê arabî wanon. Nika tu tirkî qesey kerd, coka vana. Ma se Quranek mi tirkî wende, zana. Nika rey goş muso arabî ya. Vanê, Qurane nêwende ma rê. Vanê, ma to çira Qurane nêwende? Mi va, bira, mi Qurane wende, ama mi tirkî wende ke mi va sima pêro bizanê ke se vano na Qurane de. Mi va, her wext ma arabî wanînme, kes nêzano ke ma se va, cirên mi ra soyînme, ujên mi ra soyînme. Mi va, na raya xo ra mi xususî tirkî wend ke mi va sima kî bihesne. Yanî na Qurana ke vanê tede çi esto? Meşte bîrê ma vaze ke xocî ame wend, ma toa fam nêkerd. Xocî arabî wend, ne xocî toa zana ke se vano, ne ma zana ke se vano. Uşt ra tekit şî. Nika qaytê xoce tirkî vey nêkenê, hunca îyê kirmancê ma ya guzel ra cêrên mi ra vanê, cêrên mi ra xocanê tirkû ra persêne. Xoce vanê, nî nîya kerd, nîya raşt o ya kî xelet a? Peki, tamam. Naye pers kerdene. Kirmanc benê camî, vajime ki berdene camî, ni minasibe çutir miletê ma dîyêne? Nê, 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 bao, nê. Nika meyît camîye nêsono. Nika cao ke wesê to nêşîyo, merdê to çî îsê xo esto? Ma son. Nika jûyo de Erzingan de hunca jûyo de çarekiz merdî bi. Çê xo nîya, çê xo bo, na ra 30 serre ravêr. 30 serre ravêr, ya. 30 serre ravêr. Yanî ez xora na Almanya, Malmanya nîyamayî bi. Ez hawo 23 serre, 24 serre ez Almanya der ane. Yanî rehet 26, 27 serre na ra ravêr bî. Dev, dev 30 serre. Nika ma şîme, Kirmanc o, nîya çê xo kî ama ververê camîye der o. Wayîrê çêyî va ke, xoce, ma vanîme ke meyît berîme camîye, ti se vana? To ra pers. Mi ra pers keno. Nika, yanî, wayîrê xizmete ez ana, ez meyît don we, mi ra pers keno. Yanî vanê ka, îşte camîye îta ra, cîranê ma yê tirkî kî, yanî serva xatirî ya, ha, babo. Ya, ya. Uza ez kekî hêrdişino roniştayî yo, kulik mulike sara wa, o kî xoce camî yo. Mi cîran ra, mi xocî ra pers kerd, mi va xoce, vîjdanê xo ra vaze. Mi va ano cîranê to weşêna xo de qe amêne camîye? Va ke nê, nê, ez vîjdanê xo nêerzon. Va ke mi qe camîye de nêdîyo. Mi va cao ke wesê xo nêşîyo, mi va ez merdê dey nêbono uza. Mi qebul nêkerd. Mi va ez nêbon. Ez î mesulîyetê henê nêcon xo ser. Bira meyîtê sima wo. Camîye nawa ververê sima der a. Xoce camîye nawo îta ro. Eke benê camîye, xatir be sima, mi va ez xo rê urzon ra son çê xo. Aha sima, aha meyîtê sima xo rê se kenê bikerê. Ez camîye nêbon. Ez mi va na mêrik weşêna xo de camîye nêşîyo. Na merdê nî çî ser nîyesto camîye de. Nê bira na camîye ke vanê, yanî isterse cemevi bo kî ya. Isterse kilîsa bo, isterse havra bo, isterse çi beno bibo. Nika yê meyîtî cao henen berdena şart û şurtê xo çin o, çi henen çin o. Meyît çik o? Şartê xo yo jû kefen kena, şuna, kefen kena, bena dua meyît ana hurêndî, dua dana ci, bena teslîma hardê dewrêş kena. Hîrê şartê xo estî. Şutene, gorn kefen kerdene, dua sero daene, bena teslîm hardê dewrêş kena. Uza de qedîno. Vajime ke berdene camî, Yînû ra îtîqatê ma de çîyê vatene? Ma bao, eke îtîqatê ma de uza bîbîne, qa xora ma pêro uza bîme. To toa na xizmete, seveta na xizmete ho şîye camî? Ez nêson. Çayê? Ez ne son camîye, ne yanî meyît bon camîye. Çayê nêsonê? Ez talibê, ez wayîrê pîrîyane, wayîrê rayvîrîyane, wayîrê îqrarîyane, wayîrê murşîdîyane. Cao ke namê Muavîye ame wendene, çi îşê mi esto uza de? E, vajîme ke xatirê cîran onca nêbene. Nika vajîme ke cîranê mi Tirk o. E. Merdo, benê camîye de danê we, ez son. Nê, nê, ez aye nêvan, ez kirmancê ho pers kon to rê. Nê, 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 kirmanc ke berê ez nêson. Yanî ke vajê xozê na kirmanc bêrîme camîye de danîme we, bira ez ne son, ne kî meyît don we, ez zî cavirdon yon. Ama tayê Tirk mirenê, anê camî weşîye kenê, vanê ke ez ke miron, mi benê camî, camî de danê we. Ya nika o xo rê weşîyena xo de şî, merdena xo de kî şîro, heq edîya. Ema ez weşîyena xo de camî nêşan, yanî merdene de ça şîr ke? Ama vajîme ke na îşte birayê İlhan Selçuk merdbî, ti belkî zonena. Vake Hacı Bektaş de mi danê we falan. Yanî kirmanc nêva ama weşîye de hem vato. Nika, bavayem. Naye rê se vanê yanî? Nika qe. Meyît ke vato mi bivêsne, î bivêsne. Ya. Weşîya meyît ke çik a? Meyît vato ke ez ke merdane, ya mesela nika ez weşîya xo de won ke ez ke merdane, mi bivêsnê. Tamam, mi berê bivêsnê. Mi vato, ez weşîye kon von ke ez ke merdane mi berê Solont de wedarê. Mi berê Solont kerê. Ya. Ez von ke, ez ke merdane, ez weşîye kon, ez ke merdane, ebe dawulcirna mi wedarê. Bira ebe dawulcirna berê mi wedarê. Berê camîye de wedere, vajîme ke hem vato. Î weşîye ke hên kena berê camîye de wedere. Ama ez nêsono. Yanî ez milê Kirmancîye, ez ke na xizmete kon, ez ke milê Kirmancîye wane, î ke weşîye kerde ke ez î nêbon camîye de nêdon we. Vajîme ke weşîye kerdo, vato mi berê camîye. Ama î weşîye kerda, tamam, xoce camîye esto, xoce camîye şêro wedero, ma ez ça şî? Domono se kero? Ya ma doman se bikerê, nika weşîya pîyê xo anê hurêndî, weşîya, yanî pîyê xo hênî waşto. Yanî belkî mêrik pîrê xo ra, îqrarê xo ra cêro ra şîyo, bîyo tabîyê xocî, xoce camî, ma şêro uza de andî, wek pîrê xo ra cêro ra şîyo, bîyo tabîyê xoce camî, ma nika dîra se vajîme? Haqa dey de vatene düşkün. Nika ke weşîya xo de ke eşkera îqrarê xo ra cêro ra, o düşkün o. Yanî weşîya xo de ke îqrarê xo ra cêro ra, pîrê xo ra, rayverê xo ra, murşidê xo ra cêro ra, şîyo bîyo tabî xocî, şîyo tabî, bîyo, şîyo camîye, efendim, o düşkün o. Hen nêkerdo, vajîme ke hen nêkerdo ama. Ama weşîye kerdo, ez ke merdan berê camîye. Dîra nêşkîna vanê, a düşkünî, yanî a mesela ser düşkünî nîna vatene. Qesa nê nîna vatene. Nika belkî, yanî, de se vajîme, weşîna xo de sîyaset kerdo, vato merdena mi de sîyaset bibo tenê. Hênî weşîye kerda, vato berê sîyasetê xo ra nêverdo ra, vato berê camîye de wera, ma berê wedar de se beno, se keno. Nika jû kokime merda, qese keno ra, qaytê qusur meke. Estağfurullah. Cîran bîyê topî. Xoce helalîye waşta vato, ehlî cemaat, ehlî mumin, na, sima na kokime ra rajî, heqa xo ci rê kena helal. Rey pers kerdo, di rey pers kerdo, raê nê pers kerdo, kek damîş nêbin. Yelaw vato, yelaw na kokime heşî rê kamî rê se kerdo? De heqa xo kesî rê helal kerê, helal mekerê, helal nêkenê, se kenê? Va ha sawzî rê to ra vato, yelaw rîya kokime wenî se kenê? Ya vajîme ke hoca, îyê ke tenê namdar ê, sîyaset kerde, nizon sporcî yê, îşte tenê dormê ho de silxet, milet silxet ê. Î weşîye ho de tay, yanî vanê mi berê camî, camîye de wedere falan. Tayê kî domano hen kenê yanî, mi rê hen yeno yanî, weşîye de nêvato ama domon hen keno, seveta nizon çik ra. Yanî, dire mîsal kî bî, ti zona yanî Tirkîye de. Werte Dersimizû ra bî hen kî yanî. Nika na mesele sira vejîya, ez aya to ra vajî. Yanî guro ke ez şêr kon, guro ke ez, nîya resmo ke ez oncono, na deve îşte 10 serrî yo, 10 serra ravîr, da ravîr çûyê de yanî çinê bî. 15 serra ravîr na çûyê de yanî çinê bî. Tamur ra meyît wedardayene. Yanî ma Kirmancîya xo de nêdî. Însan nêşkîno jûr bikero. Tayîne uşta Heq kerd barê xo, va ke verde tamur ra nîya meyît dardo we, îşte esasîya xo nîya bîya, ma asîmîle bîme, îşte wertê Tirku de, nara kî ma ardo nîya meyît dardo we, nika hunca cirênme ra, helqa xo ser, verde ke çutir bîyo hên kenîme. Barê xo kenê giran, jûr kenê, anî alem eşkera jûr kenê. Yanî ne tarîxê ma de, ne kitabanê ma de, ne deyîsanê ma de, ne şaîranê ma de, çîyo de nîyanên ne amo vatene, ne amo heşîyayene pê, ne kî kes çîyo nîyanên dîyo. Yanî Heq kenê barê xo, îlava kenê, îlava soynenê. Xizmeta meyîtî, nika ma vanîme ke Kirmancîye de, Elewîn de çar çêverî estê. Ewelî çêvero verên şerîat o, tarîqat o, marîfet o, heqîqat o. Nika meyît çêverê şerîatî ser o dana we. Nika tamur, sema, deyîşî, beytî, duazîmamî nê yê çêverê tarîqatî yê. Ti tarîqat, sirrê tarîqatî nêşkîna wertê şerîat de bîyarê zir kerê. Nika kerdo zir her çî, televîzyonu de, efendim, Destim de, cemî, cematî, ju cem beno, kam dizd o, kam haramxur o, kam zînekar o, kam qatîl o, kam gonewer o, belî nîyo. Pêro yenê qelebînê têwerte de lîsenê ro, vanê ma cemat kenîme, haşa. Cemat nîya nêbeno. Cemat ke va, cemat cayê arîfan o, cayê kamîlan o, cayê mordemanê pakan o. Verde jû ke namusê cîranê xo rê heqeret bikerdêne, wo cemat nêverdêne. Jû ke dizdên bikerdêne, wo cemat nêverdêne. Jû ke çeneka namusê sarî leke biyardêne, wo cemat nêverdêne. Jû ke mordem bikiştêne, wo cemat nêverdêne. Jû ke sinirê jû rê, sindorê jû rê, arazîyê jû rê, hêgaya jû rê, malê jû rê heqeret bikerdêne, wo cem cemat nêverdêne. Nika cematê nikayenî be camîye ra qe ferqê xo çin o. Ha ti şiya camîye, ha şiya çê cematî. Herkes sone. Bawo, kam ke laya xo xelesno ra kuno cemevî. Nika nara ke sandalî nêro protokol, gravetu taxmiş kenê, yenê protokol, efendim, mesela, nusêno ro, sandalî de ninge erzenê ninge ser, to rê yanî venga Heq danê, haşa, haşa. No cem û cematê dewresanê ma nîyo. Na venga Heq dayîşê dewresanê ma nîyo. Dewresanê ma, pîr rayveranê ma, ênû ke venga Heq dêne, muye be muye, têle be têle saya kerdêne. Verde xirabîye ke bî orte ra dardêne we, miradîş ke bî ardêne were, haştîye ardêne, ora dime niştêne ro cematê Heqîye kerdêne. Jû ke jû cîranê xo rê heqaret kerdo, wo berdêne, yî hatan ke yî cîranê xo ra ef nêwaşto, yî nêşo cîranê xo ver de nêamo zanî, o ci ra ef nêwaşto, o mordem cematê Heqî de nêniştêne ro. Nika merdene de kî hên bî, wesên de kî hên bî. Nika pêro ma kerdo têorte ra şîyo. Yanî von pîrê mi, hata ha camîye, qe ferqê camîye be cemevî ra nika jûbîna nêmendo. Camîye de kî kam sono belî nîyo, nika cemevî de kî kam sono belî nîyo. Ti sona nîşena ro, mordemo ke hatê tuyo raşt de nas nêkena, hatê tuyo çep de nas nêkena, to ver de ro ti nas nêkena, pê to de ro ti nas nêkena, kam o, çik o, çi ba o, tirk o, kirmanc o, sene dîn ra o, sene mezheb ra o, sene milet ra o, dizd o, namussuz o, ya mordemo de rind o, nêzana, kam çik o nêzana. Ti nika nêşkîna ke mordemo ke hîlekar o, dizd o, heqa nî yî werda, gonewer o, ti nêşkîna lewê dey de huzurê Heq de nêşkîna vinderê. Ti barê dey kî cêna xo ser. Yanî îbadet ke va, venga Heq dayene ke va, cêroverayîş ke va, gereke tu pak bê, jê awa zelale bê. Ti ke jê awa zelale nîya, bîya gol û limistin, binê to belî nîyo, serê to belî nîyo, kaleka to belî nîya, ti sona nîsena ro vana ez venga Heq dana, haşa, haşa. O venga Heq dayene nîya, ma de vatêne, kirmanckî de vatêne, kuzik nana ra kuzik ser. Ya hen usul yene huren tabî ya. Ya usul henen çîne bo bao. Usul yanî henen. usil yenê hurend, zöv toa çin o yanî. Mana çin o yanî. Hetê Heqî ra toa çin o. Yanî hetê Heqî ra toa çin o. Ne qilawuz yeno uza, nika bavay hatan sana uza, yetiş Allah ya Muhammed ya Elî vanê, xo çir kenê, tevo ke ne Heq yeno, ne Mihemed yeno, ne Elî yeno. Çira ke kam uza ro belî nîyo ha. Verende çira vatêne. Peki. Verende biqedene. Vatêne Bavayê Kolu, di biray, Bava Hesenê Kolu be Bava Uşênê Kolu ra, î Kuresanê derezaya sima yê. Înû ke vake venga Heq dêne, bon vake dînû sera uştêne ra, na bon vake sera çereng bîyêne ra, vake milet astarey dîyêne. Mehmet Mükan kî vijêr Dewresê Mirozin ser o qesey kerdêne, mi vîdeo dey darde ke, Dewresê Mirozin kî veng da Haq, sati bîyo ra, milet astare falan dîyo. Hêna yanî verde, îşte. Honde îtîqat bîye. Îtîqat bî, jû uza diz çinî bî. O cemat de diz çin o, o cemat de gonewer çin o, o cemat de jureker çin o, o cemat de zînekar çin o, o cemat de mordemo hîlekar çin o, o cemat de pêro mordemê kamilî estê. Nika Heq mordemê kamilî der o. Nika vanîme Heq însan der o. Heq her însan de nîyo hasa. Heq diz de nîyo, namusiz de nîyo, hîlekar de nîyo. Heq însanê kamil der o. Ya. Ti ke kamil a, Heq to der o. Ti ke kamile nîya, Heq çina bêro lê to, çina Heq to ra se vazo? Ti nîya vana, Fethullah Gülen, vîdeo Fethullah Gülen esto. Ma a roz nîya da, uza ke vano Fethullah Efendi, na Qizilbaşî de ma nîme têare, çike nî Haq îson de vînenê. Heq îson de. Yanî vajîme ke Taxtacî de, Bektaşî de yeme hure ama na hetê Dersim de Haq îson sae kenê. Yînî de nîya nîme, hem vano, ti nîya da? Xebera mi dîre esta, mi o vîdeo şêr kero, nika hasa însan Heq nîyo. Ya. Însan ra ti nêşkîna vazê Heq. Ama însan Heq ra dûrî nîyo. Ya. Ha, însan Heq nîyo, ama însan Heq ra dûr nîyo. Yanî însano ke xo zano Heq ra dûr nîyo. Ti ke nefsê xo rê wayîr bîya, ti ke hêrsê xo rê wayîr bîya, ti ke qulê Heqî xo bîya, to ke xirabîye keş rê nêkerde, Heq lewê to de hazir nazir o. Ama însan Heq nêbeno, haşa. Heq Heq o. Peki, Heq zor o, zor o. Heq zor o, zor o. Heq keş nêbeno, ververê xo nêkeno, haşa. Hoca, yê ma saye hem vato? Nika ma qese, yanî raştîye ser nêcînîme ha. Yanî Heq însano kamil der o, saye hem vato? Kamil der o. Heq însanê kamil der o. Ema nika Bektaşî vano ke, Bektaşî Profesor Cavit Sunar, mutasavvuf, na tasavvuf ser o xeylê kitabê xo estê. O qesa de jû Bektaşî vano, vano ke însano kamil nêmezet Heq o. Ha, însano, jû Bektaşî ra vano, va însano kamil nêmezet Heq o. Heqî kî vano însanê kamil o. Nika Heq be însan ra jê neningê goştî yê. Heq însan ra dûr nîyo. Qe Qurane de kî se vano? Vano ke ez ana damara to ra, ana can damarîya to ra daha to ra nêjdî yane. Ya. Ti ke bizanê vano, ma çinay ra ana weşîya xo ramînîme, ana can damarîye ra, ana damara ra ma weşîye. Heq vano ke ez daye ra jêde to ra nêjdî yane vano. Nika Heq ma ra dûr nîyo. Heq ma ra dûr nîyo. Ma bi xo Heqî xo ra fînme dûrî. Çitur Heq xo ra fînme dûrî? To ke başta va ke Heq çin o, to Heq xo ra fîş dûr şî. Ewel serê her qesa Heq eve îtîqat lewê însan de. Ha, ti vana ke tamam Heq esto, ez îtîqatê mi esto, îmanê mi esto, Heq esto. Na ra kî sona dizdîn kena, na ra kî sona cîranû de hîle kena, na ra kî sona mordem kîsena, na ra kî sona her xirabîye kena, Heq esto. Ema Heq esto, çira naye kena? Ya. Peki, onca berime tema ho. Tayê vanê ke protokol nîno cemevi. Coka ra ma meyîto beme camîye. Naye se vana? Nika ti ke meyîtê xo ser ra protokol dana wi mêrî? Yanî ti meyît serva îtîqatê xo ser dana wi? Ya kî ti serva protokol dana wi meyît? Ma protokol nîno şêrê mêro? Protokolo ke yitiqatê mi qebul nêkeno, protokolo ke raa mi qebul nêkeno, protokolo ke, yanî esasîya mi, îtiqatê mi, kamîya mi qebul nêkeno, protokol qe şêrin bêro kî. Ez Yanî vanê ke valî nîno, müdür emniyet nîno, qumandar nîno, siyasetçî nîne. Ya ti nika yanî dorme ma de nî bîyêne. Gereke meyît wedardane de ke bêre, ama ma ke beme cemevî, nay nîne yanî. Ama ti oza o kara beme oza. O waxt ti xizmeta xo serva îtiqatê xo nî, ti serva valî kena ha. Yanî valî nîno dîye, ez nêşkîn uca ra ke efendim meyîtê xo, Kirmancî adetê bi torê xo ser we medarî bêr camîye. Valî yo ke mi nîya qebul nêkeno şêro mêro. Ez sevetanê dey nêşkîn ke meyîtê xo bêr camîye de wedarî. Mi ke berd, ez kamîya xo ra, îtiqatê xo ra vêrdane, vêron. Îsa enê nêvana, ti serva protokolî îtiqatê xo ra vêrena. Qesa enê bena. Demek protokol ra qimet dana hocam. Yanî nika o mordem xo rê dîna ser o gurîno. Derdê dey dîna dîya. Yanî na dîna de hato bîn se beno şêro bibo. Hato bîn ra îtiqatê to çi yo, raa to şîya, to raa xo ra vêrda, ti pîrê xo ra vêrda, ti îtiqatê xo ra vêrda. Lewê dey de qîmetê xo çin o. Lewê dey de qîmetê protokolî esto. O serva protokolî xo rê nefes cêno dano, helm cêno dano. Ma o mordemo enênî kî xo rê çitur danê şêro wedarê. Qe dima, yanî, qe dima kotene rindê nîya xo ra. Mesela Tamam. Di çî pers kon, cewabê to ra tepîya keme qapet, sinay rê ma zu saat qedene hoca. Zu nao sifte benê cemevî, cemevî rê tepîya benê camîye. Naye rê se vana? Qebul nêbon. Ez şêna qebul nêbon. Mumîno di qelb nêbeno. Mumîno di qelb nêbeno. Mumîno di qelb nêbeno. Nika to ke jû mîn kuya hard ra, o mîn ke eke jû pîzik ra o, o mîn hard de qeyûn ca cêno. Ama mîn ke çatal bî, mîno di çatal hard de ca nêcêno. Nika îtiqat rae jû ya. Ya sona camîye, ya sona cemevî. Tamam, tamam. Hem uza, hem uza, hem uza nêbeno. He, îsa enê nêbeno. Ya so lê xocî, so tabîyê xocî bi, ya tabîyê pîrê xo bi. Tamam, peki. Naye pers kon, qesê mino peyên o. Kitabê to newey vejîna, tey na mesele kî bîye, ez van. A kitab key vejîna, tema çik o, uza çi esto, kamcî zon de tu nust? Aye ki vaze, endî biqedîyo. Xora dime jû kilama to vayt, va ay xo vîra meke. A, kilama o ki vaze, heya. Mi ho vîra kerd, qusur de nîyamede. He, qusur nîyado. Hîmetê Kurêş ra, hîmetê pîrê mi Hesen Efendî yê Başköyî ra, hîmetê xo hazir nazir bo lê ma de. Na kitab mi na meselî sera nusno. Heya. Yanî Kirmancîye de meyît çitur danê we? Kirmancîye de emrê Heq çitur dekerîno? Kirmancîye de kewrayenî, îqrarên, silayîya îqrarî, kewrayenî, sunet çitur beno, çitur îlahîye girêdanê, nî pêro mi di zon de. Hem kirmanckî, hem tirkî. Jûyo ke wazeno xo rê tirkî biyaro hurêndî. Jûyo ke wazeno kî, yanî meyît hata şutene bi, hata mezel û şîyayene, çewres dayene, mezele sipe kerdene, dare ra ronayene, pêro kirmanckî mi nusne kerdo. Ma kitab rusna çapxane, Heq to ra rajî bo, to kî ma rê qeso verên nusne kerd. Wes û war be, cedê to Kures alvazê to bo. Ma pêrune rê sima rê wayîrên bikero, ma rê kî starên bikero. Nika mi kitab rusna çapxane, ala ma ra se vanê. Endî orte asme de, di asmî de, ma kî dîne ra xevere bekle keme. Heq ra bi xêre. Kures, Eyvallah. Îmanê mi esto ke waştena ma uya ke, ma se ke Kirmanc, ma xo ra Kirmanc bena. Gorê hal û waxtê xo, weşîya xo Kirmancîye ser ramena. Eke merda kî jê kirmancîya xo bimire, ti ke darda we kî jê kirmancîya to ser to wedarî. Ya. Yanî verde pî û kalikanê ma, ey milanê ma, dewresanê ma, çitur ke na xizmetî ardene hurêndî, qe hîle mîle ci kerdene çin a, çuya nen ma rê çin o. Mi ez vajî, mi xo ser o vajî. Mi ke kalikê xo ra çitur dîyo, mi ke murşîdê xo Baba Duzginê Tasnîye ra çitur dîyo, mi ke Baba Gulîma Axa Tîrî ra çitur dîyo, mi ke Memed Alî Xocî ra çitur dîyo, kalikê xo Hesen Xocî ra çitur dîyo, yînû ra çitur dîyo, mi hênî wo adet û usulê verên ser nuste kerdo, ardo, emeg do, Heq ra bi xêr. Îmanê mi esto ke, ez wazon ke, waştena ma awa ke, yanî ma ke jû meyît kirmancîye de dard we kirmancîye ser. Qurane ke wanenîme kirmanckî biwanîme. Çi dua ke wanenîme kirmanckî biwanîme. Yanî çi xizmete ke kenîme, helalîye ke danîme kî cênîme kî kirmanckî zonê xo ra. Însan bi zonê xo derdê kulê xo ano ra zon. Cokna mi hata, yanî noxta verêne de, hata noxta peyêne ra pêro mi kirmanckî nusto. Koto kitabî kî wendo. Kalikê to ra bi xêr, ma sa vajîme. Namê kitab çik o? Namê kitabî to tirkî vajî. Alevilikte cenaze, nikah ve sünnet erkanı. Kirmanckî çik o? Kirmanckî, Kirmancîye de erkanê meyîtî wedardayene, emrê Heqî dekernayene, kewrayên de îlahîye girêdayene. Eyvallah, eyvallah. Nika kilama o vaze, sayir. Nika na kilame kî unca ma îtîqatê Dêrsim ser o, Kirmancîye ser o vata, êndî çitur vata kî nêzon. Na tamurê ma înat kerd, ondan yî nîcir. Yanî weşîye ser o, cîranîye ser o, dostîye ser o, heywanî ser o, însanî ser o, îtîqatî ser o, honde ke bese kerd ma tayê çî ardo ra zon. Vatena ma ra, hîmet pîrê mi ra, gostanek sima qom qebîl ra. Ma merdene ser o qesey kerd, ti weşîye ser o kilam wanena nika. Ez tenena nika mi derdê meyîtî ca verdo, derdê wesî gureto cekna. Hîmet ke bawo. Allah Allah. Ax bira na dîna, dîna jûrekera. Ax bira na dîna, dîna jûrekera. Kam ke wamo şîyo, pêrne ra înkara. Kam ke wamo şîyo, pêrne ra înkara. Jûyo ke destê xo do na dîna dest, jûyo ke destê xo do na dîna dest, na qisê mi gos do, beno arm dost ra. Na dîna de vajîna rindîya însanî, weke sifrê to ser amay çar meymanî. Her wexto dest wes bo qomê to cîranî. Însan bimbarek o, medeznê heywanî. Însanî kî heywanî kî pêro wayê canî. Rindî qestê mi cênê, nêcênê waqil ra yavanî. Dostî de cîranî de hîle merze xo ver, zerê çey de jûbîn de xirabe berze tever. Destal mece cêro ra, feqîrê yeno çêver, samye merdo bidê, xo vîra mekerê, silanê teberkanê xo piranê, sanê yênî be yêne ser. Zagonê pî û kaliko xo vîra mekerê, kewrayênî, misayvênî, îqrar we medarê, destê xo ra kêm nêkerê, ziralixê pîr rayverî, wertê guj û guçelî de, bijerê rozê Xizirî, ju sate sima vîra nêşêro, bira derdê Îmam Uşênî Kerbelayê. Qedir xo ci vano, xiravîye ra yano, hunde ke bese ke, îtîqatê Dêrsimî keno kilamo vano, dostê Dêrsimî sa beno, xayin sare tadano, no kotî ra vejîya vano, no be na qeyde ke şêro vano, meydan ma nêdano, sima xo meqefelnê, kes zerrê mi nêzano, o ci merdê ci merd, o Heqo ci merd, zerrê mi zano. Wes û war be. Peki wes û war be. Bo, ma. Na tomor ke ti cinena, çik o, name o çik o? Ma bo dênî ra vanê, na ba de, zerne bavayena ma, na tamur nîyanen hîrê tel o, no hîrê tel o. Hîrê tel cinena. Ya, tamur hîrê tel o, yanî, nika balta saz vanê nî ra. Verende kî, yanî, bavanê ma de kî bî, hevena qizê xo kî esto. Cura vatêne? Tamur vatêne, bo cura mura ma nêhesnay. Yanî, cura mura na herey vatêne, ma de tamur vatêne. Yanî cura nî verende ra mi nêhesnay bi, nika nêşkîn cur bikî. Ma de vatêne tamur. Yanî deyîsu de, nefesu de, beytu de kî vanê, tamurê mi, tamurê hîrê telî. Bê ma rê wayîr bê, ya qilawuzê Qizilbelî. Ya cematu de kî, yanî perda Heqî de kî dewresanê ma vato, yeno vatene. Ez kî, yanî ke werte de vêrd ra, ez kî xo rê gêrane von yanî hîn. Hîrê tel de mana esta? Ma Heq o, Mihemed Elî yo. Uza rê yanî. 12 perdeyê, 12 perdeyê, 12 perde ra yeno. Îmamî. Yanî mana xo nabîye verde, hênî vatêne, kele xo, hîrê rê kele xo birnêne, zira Allah Muhammed ya Elî vatêne, kele xo birnêne. Vatêne tamurê mi hîrê telî yo, îşte Heq o, Mihemed o, Elî yo, 12 perdeyê vatêne, 12 îmamî, eşîga xo vatêne Heq o, nîya, nîya to ra vajî. Vatêne, na tamur de, naza de kele xo birnêne, vatêne naza Heq o. Naza vatêne Mihemed o, vatêne naza vatêne Elî yo vatêne. Nîya hîrê rey, nîya kele xo birnêne. Yanî ma babawu ra, pîranê verênû ra nîya hesnû dîyo. Nika na ke Heq Mihemed Elî van, ceneqîne wo baxşe. Îşê rê. Dewres kî koto adir, hîrê tel cinitêne, hênî yo? Ya ma, nika, rayberanê ma de, pîranê ma de, dewresanê Qizilbêl de, yanî o waxto zaf waxto verên de vatêne ke, 12 telî tamur saz bîyo, sazo girs bîyo. 12 telî bîyo, va mi nêdîyo nika ez nêşkîn jûr bikir. Ama hêşanê pê. Baba Kalî, Baba Kalî Dewrês Hesenê Quzverênî esto, yî vatêne ke mesela verênê ez kamcî dewrêşî, kamcî babayî rê vatêne, yî sazê de yî vatêne 12 telî bîyo. Yanî sazo 12 telî nika esto, çin o, çi yanî mi nêdîyo, mi nêhesno ama yanî mi bi na çimanê xo nîyo ama mi hesno vatêne. Ama çixaya ke ma dîyo, yanî çayanê xo de, dewresu dest de ma pêro tamur, Baba Hesenê Kuresizê Gelîye, î kudu bî, Hîmetê xo hazir nazir bo, î tamirê xo hîrê têl bî, haw tamirê xo layekê xo Baba Dursin der o. Yanî Baba Kalîyê Dewrêş Hesenî tamirê xo, tamirê pîyê xo yo, tamirê Dewrêş Hesenî yo, hîrê têlî yo. Çê ana kitabê min o ke kilamû ser o da mi do vet bi. Ano tamiro ke ser o, na kitabê mi ser o, no tamirê çê Mahmud Xanî yo. No tamirê Seyîd Mahmud Xanî yo. No Aydin de tornanê dîni ra Hüseyin Şener der o. Tamir heqîye vato Hayri Dalkılıç. Tika seyr keno. Eyvallah. Cura newey vejîye, tamir heqîye vatene vano. Tamir heqîye vatene. Yanî mi cura nêhesno. Nika na cura badine herey herey vatene. Ya mi nêhesno cura verde bava û mawa ra keşa mi cura nêhesno. Bava mi nika mi ke çike hesno ez aye von. Tamir vatene. Tamir kî hîrê tel bîye? Tamir pêro hîrê têl bî verde. Yanî ma, îyê ke ma dî pêro hîrê têl bî. Yanî mi na sazê pîlî, na bağlama mağlama çuya ne, sazê pîlî ma qet verde. Yanî bava o de keşte ma nêdî. Rayverê ma Bava Musa Mazan ra amêne, tamurê dey hîrê têl bî. Biraya dey Bava Îmam Huseyîn Mazan, hîmetê xo hazir nazir bo. Ana fotoğrafê xo pê mi ra oqa, Bava Îmam Huseyîn hunca tamurê xo hîrê têl bî, ew tornê xo dir o. Yanî ma na dewresanê veron de, ez vajî na lamba mi nêvêsan, cek na tarî. Pêro. Tamam, tamam, nika rind a. Kalika mi ke cinitene, tomorê dey kî hîrê tel bî. Nika yê mi kî esto hîrê têl, ta ena oy taro, oy tamurê min o qickekî kî esto. Yanî no jü Kirmancê Çorim. Jü Kirmancê Çorim ebe xo çê de viraşto. Î ard xo rê halete dîyê mi. Va ke xoca no mi rê to rê halete bo. Cinena ey. Heya, heya, no kî. No hîrê têl yo. Yanî tam vengo, vengo usulo verên esto tede. Vengê zof wes o. Heya, vengê xo wes o. Tam yanî usulo verên o ha. Vêseno, vêseno, zerrê mi vêseno, halê min ê bêbextî, Heqo nêzon se beno. Dîna mi ser o kerda sure, ana zalimî, halê min na bêbextî, Heqo nêzon se beno. Qeseyê xo jê xençer ya kore sonê cîgeranê mi ra. Meremetê xo çin o, ser nêkeno wayîrê xo ra. Dîwanê pîrê xo de dewa çîyan zalim to ra. Halê min o na bêbextî, Heqo nêzon se beno. Qedir Xoce vera to bîyo wayîrê derdû. Wez nêzon ke asmên der o ya kî cayê mi hard o. Jê çerxê zalmê felekî mi ser o çerexîno. Ax halê min na bêbextî, Heqo nêzon se beno. Ana tamurê. Eyvallah. Eyvallah. Wes û war be. Estağfurullah, estağfurullah. Haq rajî bo to rê, oncîya hem qesa to ra hem kî vengê to ra. Ma oncîya to rê berxudarîya ho vame, axa. Heq rajî bo, Heq rajî bo, Heq rajî bo. To ra kî rajî bo, yê ke ma goş danê, yenê, waxtê xo seva ma xerc kenê, seva na qesanê ma yê bezûra, Heq dînî ra kî rajî bo. Bimanê weşîye de, Heq hometa ma ser şêro xêr rakero. Na qesa xo rê her waxtî kî von. Yanî ez hometa ma rê, Kirmancîya ma rê, qomê ma rê her waxt rindîye, weşîye, haştîye, îtîqatê Kirmancîye bêro onca ver, seke pî û kalikanê ma raya xo ramtêne, eynî ez derd kulê ma a raya wa onca eynî jê verên Kirmancîye ke îtîqatê xo wayîr bê, misayîbê xo rê, kewraya xo rê, îqrarê xo rê, pîr û rayverê xo rê wayîr bê, çiqa beno rind, çiqa beno rind. Eyvallah, eyvallah. Nîyadoxo delal, ma wast ke ewro kewran ser o qesey bikerime, ama ma qerar da ci, ma pîya va ke meyît wedardayene ser o qesey bikerime. Tayê mesele vejîye Tirkîye de ewro werte. A sevet ra tenê kî ma na mesele qesey kerd. Hem kî kitabê Kadir Hocay newe de vejîno, nêjdî de. Ez van Eylule de vejîno. Tenê ma va kitab ser o ke çîyê belkî vame, a sevet ra qesey kerd. Sima rê kî berxudarîya ho vame. Bimanê weşîye de hata reyna.